Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kudionera padakali pano lero kuno tili ndi ku Ndata Farm kumene tinayika mfumu yathu His Excellency Professor Bingu wa Mutharika mzimu wa usa mutendere. Leronso ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri pamene chipani chonse cha Democratic Progressive chasonkhana malo ano kukonza malo ano kuti malo ano akhale osamalirika ndi otetezeka. Mene mukuonera mkanema manumu padakali pano tabwera ndi Region Governor Eastern Region olemekezeka Daud Chikwanje. Muna tikulandireni nthawi ino olemekezeka. Muna mwajiona okhala chofunikira motani kuti muna mufikenso malo ano siku la lero indiyonse pokhala wankulu kwambiri wa kuchipani kwa mazichepetsa kufika mpano kugwira slasha ndi kumachitcha nawo malo ano. Ifewa kuchipani Malemu Professor Bingu wa Mutharika mzimu wa usa mutendere anali kasiri amene analigwira zikoli aliyesa mafuta aliyesa mapeza mafuta aliyesa magula soko mochipa aliyesa magula fetereza mochipa alifetereza mapeza kubali kose andi makuponi amapereka kwa wina aliyese bandengu wa 5,000. Ife ngati atipanira ona kuti tibwere tikumbukire tigwadire mzimu wathu kuti mzimu wa Professor Bingu wa Mutharika kuti fikire kuno ku Malawi kuti mwina mavuto amene tikumana nawo mene mukuziwira mtundu wina uliwonse chikhalidwe china chilichonse timakhala kuti basi timapita kumene kwagona akulu athu ena timapanga chiliza ena amakasesa kumanda kupanga kasadaka. So ife ngati athu achipani cha DPP taona kuti chipanda malemu agona apawa chipani cha DPP kunalibe tete naona kuti okay kumenda chokerako kuona kuti anyamata ambirimbiri kuno amadera osiyana-siyana Blue League ali kuno anyamata akuchansa college ali kuno akupole ali kuno akunzuni ali kuno kuli anthu osiyana-siyana kusonyeza kuti tikumulira m'bale wathu ali pano. Ife ngati anthu akuchipani tipitiriza zimene zizi chaka ndi chaka. Mwina tikhoza mwina kuyankhulanso pano kuti mwina pamene tikuyapita ku mwezi wa April kumene timakumbukira His Excellency Bingu wa Mutharika kuti mwina ndi pa 4 mwina tine kuti mabwera kuno kudzakonza malo amene mwina pokonzekera tsiku limene lili pamene tsiku lonse likhale malo amodzi mukumbukira na matetulo amene ndipo mwambo uwu tikufuna tikonze pamalo pano kuti akamaze kubwera akuluakulu kudzapanga mwambo wokumbukira late His Excellency Bingu wa Mutharika padzakhale pamalo pabwino kuti ifeyo mzimu wawo usa mutendere kuwakumbukira ntchito zawo zimene anagwira zabwino kwambiri andi maziko amene anakhazikitsa muziko lino la Malawi. DPP ndi chipani cha mphamvu mpaka pano anthu akuchitirira anthu anapanga ka mistake pakati pakuti kusankha Tosa Alliance koma Tosa Alliance yaonesa mbwaza aliyese sakuyifuna. Mwina pamene tikusendera mwina kumapeto pakucheza kwathu wina aliyense akudziwa kuti His Excellency Bingu wa Mutharika anali national asset, anali president wa wina aliyense dziko lino la Malawi. Komano kunoko tikuona mwina makaka okha a chipani cha DPP tinezi kuti lilipo tsiku lina limene mmakonza mwina kuti mwina abwere wina aliyense wachina chilichonse malo ano kuzathandizira ntchito yokonza malo ano. Kubwera kwa lero tabwera achipani kukakhoza malo ano zokumbukira sikulo amapanga ndi akubanja amayitana anthu oyenerera kuti abwere ndikulupira kuti aliyense amabwera mu April. So ife anthu achipani tangoganiza kuti iyayi mothandizidwa mosogozedwa ndi bambo Mchacha kuti tizakhonze kumalo kuno kuti akuluakulu akamaza bwera kuzapanga mwambo wokumbukira siku limene bwana analowa m'manda kuti pazakhale pamalo pooneka bwino. Tathokoza kwambiri kwa Regional Governor. Kumene ndi kuyankhula kwa Regional Governor Eastern Region olemekezeka Daud
Chikwanje amene siku la lero ali kuno mosogozedwa ndi region governor a chigawo chino chakumwera olemekezeka a Charles Mchacha. Akuti tsiku la lero ndi la achipani okha amene achiona chanzire kuti abwere kumalo kuno kuzasamalira malo ano kwenikweni pamene tikulowera mwezi uja wa Mei kumene dziko lonse la Malawi limakhala malo amodzi kukumbukira mzimu wa His Excellency Ngwazi Bingu wa Mutharika. Kuno muli ndine Robert Mukoli komanso mzanga uja Robert Seman. Makoma nonse tikati kubweranso ndi mlendo wina posakhalisa. Yeah, today we are trying to make sure we decide when I am going to Professor Bingu wa Mutharika. It's so resting in peace. And then you can see people just trying to make sure the site is very clean and smart. So you can see the people there, people are busy. Lero tukuzatenga mizimu yako ino kutokera kwa kwa watu marehemu Bingu wa Mutharika for the mighty party DPP. That's why we are here today. Inungona kuti nzofika bwanji kuchecha kumanda kumene unagona tate wathu. No, as per our custom Malawi ndi mwambo kuti no timatukupangana kudzonse. Ndikutengana, ndikupita kumanda, ndikukalambula kuti mizimu yathu matumbi amagogo amene adamwalira zibale ndena wose kuti no muzikhala mosamalika. Uno ndi mudzi number 1. Pachimalawi kumanda timati ndi mudzi number 1. Kumene aliyense amembezera kuti azapitako this other day. Now, ngati Amalawi otsata mwambo, ngati chipani cha DPP chosunga mwambo, timayenera kulemekeza mizimu imene zathu adapita. Si marehemu Bingu wa Mutharika okha, ena onse amene adatisiya koma ali mchipani, ma diehards of the party, timayenera kuti tiyasamalire. So lero ntsiku lofunika kwambiri kuti achinyamata asonkhana kuti no tisamalire mudzi umene. Inu mwabwera kuno ngati wa DPP kapena ngati munthu mmodzi opanga konseni ndi kumene anagona tate wanu Bingu wa Mutharika? Choyamba ndabwera ngati Malawi, monga ndanena kuti Malawi timalemekeza. Kachiwiri ine ndi member weniweni wa DPP. So tayenera kuti tinali choyenera kuti tikhale kuno tisonkhane ndi anzathu achipani kuti no mwapaderanso lero tikhozonena kuti no we are having a special blessing from our forefather late Bingu wa Mutharika. May his soul rest in peace. Tikutenga mizimu wabwino akutidalitsa mwapaderadera musaiwale posiyenda pomwe pati kuyamba primaries achipani chathu cha chokondedwa cha DPP. So it's very important that we can first now making sure kuti pene kudagona gogo wathu takusamala and then tikuwapitirira kusoma. Inu mwaganiza bwanji mukonze kumanda kwa Bingu tsiku la lero kusiyana kumudzakonze tsiku anagonako? Well, tinaona kuti nchinthu chanzeru kuti lero mutakuona kuti kunawirira kwambiri. Ndiye tinaona kuti achinyamata mwambo weni wobwera ngati kunoko ukhazikitsidwanso. Mutakuona kuti mwina ndi magetsi ngati aja sakugwira ntchito mwina tsiku limene mulene nalo adzaonanso ngati zimenezi. Andi mpanda ngoyenera kuti upentedwe zinthu zonse zisamalilidwe ngati mmene kumalili mutakuona kuti even boma ili marehemu Bingu sanali munthu wamba anali president wa dziko. Koma you can see now even this government of Chakwera is not taking care of this site, and yet this is the former president of Malawi. Amene anapanga zinthu zazikulu dziko lino lioneke mene lionekera. So this is a very important day. You know, ifeyo ngati nyamata tikhaleke tili kunoko tsiku la lero kulemekeza mzimu wa marehemu Bingu. Yeah, izo mwambiri ife tikufunira ntchito zabwino tikumanaso tikatha mwambo. Thank you very much. Thank you. Zikomo. Thank you. Kunoko sikupangira finish. Tikabwera kunoko tiyera kukhaliwe mweche kwa musa. Right? Kuti awasolemu ngati pamalo pamene pali muyatu. So, tigeni ntchito kuja kuti pange zimene zikufunikazo timaliza budget zakhaso tikuyankhulana tikadoti ziyasama bahali kano bwino. Ngati pali zina zioneke kwa budget. Pakiyamba isogoleka ntchitoyo kapena kwira chani kali? Ntchito. Yeah. Kapirizana. Beta bwana tukusiwana aplanta takamane au jini achoro zomba hado sawa sikuti akupanga zikuti kwa nosani sikali ku trust wa patakabwera abe sikuti hivi tatoka kwa stu atakabwera maana mabolo banda zida abelo mulo banda zida weka zida zanzana kuti kile chito motani sana sanga eti jojo eti tagulizana tagulizana sokole pia kama kukira ni chito mweka hapo mtima ale sasa ndiko kuti apanga kufanya
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.